ni ekta rokam khana sini tatuk sikkim ni phainai amurpurni 7% borok amurpur te borok no sikkim no hoite ba bubagrani taite mungoi no bongna asujor sabai baite borok hai borok baite kok sale te borok ni sini se je tongmani arrange kai problem solve khai rekha tok khana phunga bongnogo abu sabai je bubagrano onek hambai karon ki buan taite mungoi bo kini sikkim ni hoite ado tolo sabai te bongnogo ha tane borok para thangibo borok nogo habiya school quarantine tongnai bong yang paran kaje school quarantine tongni borok Sampai tam kangka stay tong khaimani sikkim je tong phoi borok jono online te mobile te jono mane kok ribo borok ham kangke jono saboi je jaga lama share ko borok chuba chu khaiye bubagra ni bos hamra tai bini dor bo bebak no jono help khaiye osu juro tai theka tabo government ni chuti tong kija phaiba bai tabo ro bos nai di jono kamon chuno bai ko tikle ta thangna su tong sujuk malia ka hodimo wati khaija ke atm ro hamna to lai so ge tai tabo so bubagra ni bini dor ro khaibe ye dikrama thani borok bai ta khu sung khaibe jono chuba bai kha aso khor khaibe ro chuba bo abon bai ke bele ka ham bai tai jono borok khana phung ai khino borok jono nogo jano go toni dibinai bele ta khok khuna tai tini bubagra quarantine chanda ro tu quarantine nogo no tong sinai jong bo quarantine tung nogo tong sinai tang nogo chu oro tong na bo jong kisa tini problem hai ma tong jago ko onek tini nog bo chal jak tai mane je parao tongmano parao tongini te je quarantine ang parao tong oro no tong quarantine tong nai jong school go agin simni tong nogo information khai jago nogo tong na bage information khai jak tai borobot jai khai tong na bage asung no gele first time jong tong na tong bottle lai jong do bottle tong mani tam khai ka 10 ayang khai subro phalnai onne mane komla ro phalnai oborok si la thappi ro buro lai jak tai ke chuang nung jak borok khai atum nyang pun ro biong khai ke tong ko ku bi sa tong phayo guwahati ni phayo inoro ni pas ka ba tong kago tongmai na blai tong bayo already tong chin jago tong tax bu khai khai jak obor tong chin jago